na an tia amoy tu ting parai Chibay ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Hmasa Berah Lalpa ti zelila ti thupui mangin devotion toite kan manghole dona he thu hi lalpa nen kanin pol na atan kan long mangle don nia sam number sunga le pakua chang som le paruk thu hi lo ngai thla ila nima sela ke chuan ichak na thu hi hla a kasa anga ani zinga chuan ingil ne na thu hi hlim takin hla a kasa ang lalpan athu malsom ro se amen tukin chu in tong trai puina kan ron ngen ngot mayange kan nu hi ni thumvel chu abet veta a ti hian helwa kar zirlai tenen ni chung ni leng retreat kan mangme ka Vawiin hi kan top ni turani a no pang schoolan kala tin ni lengin kakal sana amain alo omve maya chuti rol chuan rong bolna tu rang meeting alo omreng boka ke hi ke allergy zuala ka vual na sa le maya ti tur ti thawanga ya lo thei lovin tun lai chu kan boi ve le mai devotion po hi kan ti lo don zeta kon ol klem te kan ei kara kan ti le zuai chawani du thua sam lo po in mi hriat thiam na ka han nge ne khalam kha in tong trai pui naturata na kan ron in tho kha ni a soizui lem lawang atu lem lawanga yang tum khat chu biate khuwa papakhat hi in zut hiamalo kala kan upa te ina ain ngata kan upa chuanin ithana kha in zutir vedu emtin min ron phona ti chuan kavakala nu ho kha panga velai an ron thlen belani ti chuanin in zutala tan theilawa azut tu tur berakha mi ina cho e chuawangin ala ron thleng lova ti chuan nu ho om khom chu pumpui alsar nei kha an lo ni hloma pumpui alsar ina ati boidan te anan soi tak chu angai nom hle maya an tuipui em maya kan in zutir tu tur ber aron thlen nuwa po chuan ti kha top hlei theilawa kan kalkhom chan ber in zutlam ain kan harsat na ti chu alang tatlak maya kan top hlei theilovani mi ring tu po hian harsat na kan nei veka nima sela kan harsat na ain kan pathian hi alien zoka chuti chung chuan athim lamte a harsalam te hi kan thlir tam du fo thinani harsat na in alo del chauto alo hrual chauto tan phei chuan malam hi han mu en viau te po a har ani theya kan dem om vek bik lovania mi phei khok tot bun lui ram ro inti angot kha ani theilova engtin kan va fil pui thiam tak lova ma se ma ni tok te in eng phur emober hi chu kan phur tlang vek mai changmar zelang o in ngai chau su u inuna lalpa da poimo Hmasa Berah phot mai ro samjik tu chuan midang chung chang seilovin lalpa chung chang a soya ichak na chu hla a kasa anga zinga chuan ingil ni na thu hi hlim takin hla a kasa ang atia a harsat na te a room na thu te a chaklo na thu te ain lalpa chak na thu zok chu hla a sa in lalpa fakna in nibul katanang atiani avan ro pui em athil thir dan hi avan fu em lalpa ro pui ro se mitam tak chuan kan chaklo na te kan harsat na te tu te emofel lo na te hi hla a kan sa na sa thina kan soya lalpa chak zia hi kan sui tam lem lo fawa kanin sui to na kan tong tam luata kan tong te chu kan lo in kheton le sia kan in tinato na nun ho chu chuan atinuam lova thil hi kan tikhir zo veka ko ran po in veng ranin kan nunga hlim te hi a ol ai to lo sot viawani afingan ngoi theya a ade an tong tama
leiven te hi a harsa ani chutiang ang khawela chuan kan oma Hmasa berah lalpa hi oniang kan ti hlei thei thin lo tukina hian keini chuan Hmasa berah lalpa ti zelila kan hatita ani engtin nge Hmasa berah lalpa kan da zel theyang ti hi zo na poimo ani a Bible en chungin acha na kong thumin hetiang hian kan pedon ani Hmasa berah chuan kan nuna Hmasa berah lalpa kan ti zel thei na kong chu trong train ini bul tan ro ti hiani jing khwa lo vara I tho ma emot la yemo mai I phi Hmasa ange avotem mai phi ri lo po in ni sela engtin po ni sela I tumdan ang angkha atha veke apoimo bera chu ni bul I chiar tanin I Bible kha han lek chuak la I khup rei to em han keute I du lai kha chiarin trong train ini bul chu han tan la lalpa han ti te le subject tu chuan sam number sumriat pariat chang som pathuma hian o lalpa ke ero chuan ka au chia ka trong trai na chuan jinga amua kang che ati dap maya trong traya lalpa minglamin ni bul ni tin a chiar thin ti na ani chu dam chu ni chiar dan tha ania he channel lo pian chan po hi chu ani devotion kan war thei na na ti hi avan poimo em tukina hian nipul lalpa nen o iti thei nan trong tra in bul lo tan ro adot lia chuan I hun mana chuan lalpa chunga lom zirro ti hi apoimo leta ani lalpa nen in pol na tur hun bi I in siam thei chuan atha bera chu ini tin rong bol na le in nakal dan pa ngai ne na in su boy lo zongin hun bi set fella chumi le chumin kara chuan ti in time I setang lalpa hruaina akhonga ina le a en kol to na zo zai chikha I chui le tanga chutiang anga pathian en kol na I cham chin zela chuan lom thu seila indi bul chu tumburin nilo lom chungin lalpa lam khir chungin ini bul itan donia ato bera chuan pathian du zong the will of God chu ite na kipui ber ni zero se engkima chu lalpa nen ti zelang o kan ti don chuan apoimo ani pathian hruaina dila tong trai hi chu atura chiang sa a ngai ta ila ithil ti tu renga pathian du zong ring tu ti atana in me athang moya piang te athale dik afel le moi zonga mani in thonun kan zir apoimo tak zeta mi ring du na in hruaitir fo lava lalpa hruai thei tura in pek hi apoimo a chuwangin tukin devotion atan hian ni tin kan nuna Hmasa berah lalpa ti zelang ti in kananin som ani subject tu na suyang hian jinga chuan ingil ne na thu hlim takin la akasa ang ti te olalpa kiro chuan ka au chia ka tong trai na chuan jinga amua kang che tiang hian kan ni bulal pa nen kan chananga ama hruai thei turin akuta kanil hlanang chu dam chu ni chiardan Mausian lalpa hena min zirti rang che ati po kha chu tho chu achan na ani tlatani lalpa na thu kan zatan mal somro se amen itong trayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian kan devotion na ta na Hmasa berah lalpa ti zelila ti in ithucha kan lo puang chuak le ta ani khongai takin he thu hi kan zawai atan mal min som sakla zofa te hian private devotion personal devotion nangma ne chawahun man dun na le nangma ne na in pol na thuru kan von nun the nan le lalpa chu kan nun kong kal zel turata na kan tharau nun nuk in khom thailo chang po a kan chau mai lo na turata na min back up tu poimo tak ani awangin khongai takin he thu cha hengai thatu zong te tan mal min som sakang che min chandam tu kan lalpa iso Krista mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nuam le vekule